Korin kuat khatnak bung 1 cang 31 lam kan zoh a si len, zokhal a uartu cun Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh timi kan hmu. Na nunnak ah Bawipa lawnglawng porh awla suang aw. Ziangahtile minung cun kan porhmi le lommi tla kan theihfeng taktak cun kan porh sual, lawm sual kan ti sal ṭheu. Asinain Pathian cu porhtlak taktak Pathian nung a si ih na porh luar tuk ti a um thei lo. Amah lawng hi porh sual thei lo um sun a si. A sinak vekin kan porh ban lo sawn a si. Fimnak, thiamnak, lennak le theihnak kan comi pawl hmuahhmuah hi a hnen ihsin rami an si thluh. Cuih kan neih le comi pawl ruangih hngal, tluangkhawng le porh aw thei kan si lo. Minung ih kan hngalpi ṭheumi mawinak, dinhmun ṭha le sinak hleice pawl khal hi hngalpi an tlak lo, ziangahtile a hmun lomi thil an si. Mawinak a ziam, a siat, cuvekin dinhmun ṭha le neihmi thil khal an ṭung hmun lo, an ṭum suk, an hloral sal. Bawipa lawnglawng kumkhua in a hmun. Ṭuan theinak thazaang siseh, ṭuan dingmi hna khal amah in kan hmuh le theih ban loin rem in ruatsak ṭheu. Kan kezaphak ihsin luthlung zim tiang hi a zaangfahnak ruangih nungdam, cangvai le khuasa kan si. Pathian na porh, na suang tam a si len, tam sin a duhdawtnak, a zaangfahnak le cahnak na hmu ngah ding. Nain nangmah le nangmah na porh aw, na khaisang aw, hrokhrawl zetin na cangvai a si len, na hmaiah siatnak, ṭumsuknak le mualphonak a um. Curuangah na porh aw a si le Bawipa le a zaangfahnak na comi lawnglawng porh aw. Nangmah le nangmah cu ziangtik caan le khui hmun khalah porh aw hlah. A ṭhatnak na comi le siarmi pawl ruangah Pathian hnenah lungawi thu sim awla amah thangṭhat in na nun le caan ṭha hmang aw. A zaangfahnak, ṭhatnak, duhdawtnak, malsawmnak le zawn a lo ruahnak siar awla Pathian cu porh in hlir, lawm, lungawi thu sim ringring aw. Nangmah thawi pehpar awmi ziangkim ah Bawipa hnenah sunlawihnak pe thluh aw. Nitin a ruangih nung, a ruangih dam cangvai na si ruangah na nunnak ah Bawipa lawnglawng porh in suang aw.